Hariyo etawuni eriho neekura neetoora biharwe, hariyo estates nyingi. Kwonka tube tutakurahutsyaho kuza kwiruka ku extendinga amaizi ahabw'okugira ngu orwizi nirwoma, omu Kwamushanju rwoma turonda obudeeya tugatapinga oreba ngu gariyo nigagyenda. So hati waagongyerayo abo abagaine nigakubahwaho. Kwonka hati obu twine Kagera, Biharwe, Rwenjeru, Bwizi bwera aha, amaizi gabaire gatakumara ahabw'okuba ku turikuba twine amaizi makye omu rwizi nitugira ngu gabanze gagume omuri Mbarara omu city omu town. So Bwizi bwera pampu emwe tubanza tugiihaho kugira ngu amaizi tigakumara kwonka twaba twine Kagera, Bwizi bwera buri omwe ashemereire kuba aine amaizi. Kashaka, line yaabo obumwe nituba tugikuroozingire kugira ngu etawuni ebanze etungye amaizi ahabw'okuba Ruhengeri ebanze etungye amaizi, Makenke etungye amaizi, Mbarara Referral Hospital etungye amaizi, za universities eziri omu zitungye amaizi, institutions eziri omu zitungye amaizi. Hati eishomero nka Ntare ryaba ritaine maizi ahabw'okuba bo nibakozesa 98% national water. So baaba bataine maizi abo abaana noobagira ota? So tokuza kugwohereza omu bicweka ebya hare kandi abaaho abari haihi bataine maizi kandi ziri institutions ziri mpango, eri referral hospital, prisons, abatsibe baaba bataine maizi nobakorera ki? Police. So buri muntu weena naaza kuganyirwa obu aine amaizi kugira ngu nigakweyongyera, ababaire batagaine garikwija ekiro shaaha mwenda nigaza kuba gariho omu ihangwe, ahu gabaire gatakutemba omu ihangwe nigaza kuzayo. Na na ebicweka nka Rwenjeru, ebicweka nka Bwizibwere, ebicweka nka Kashaka ahu tube tutakutunga amaizi gakumara, ebicweka nka Kabeerebere nibaza kugira amaizi 24/7. So buri muntu weena ow'omuri Mbarara naaza kuganyirwa. So eki naakubuurize ekibuuzo.